Dia di Obrero, despues di Dia di Rey mañan ta Dia di Obrero tambe di mes den nos region, semper nos ta para ketu na esey y mirando e circunstancianan ultra apart cu nos ta den como pais, como mundo, nos a dicidi cu e siman aki nos ta bay pone atencion tambe na personanan cu ta labora den areanan cu no ta semper nos ta scucha di dje. Anto nos ta cuminsa awe cu Curaçao Medical Center, pasobra nos ta scucha hopi biaha di mes di e dokternan, enfermeronan, esnan cu tin contacto super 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 directo cu pashentnan, no di covid so solamente, pero tur otro departamento. Pero hopi biaha nos no ta scucha di otro personanan den e cadena di cuido cu tambe ta sumamente importante. Entonces nos ta cuminsa laga nos haber un serie, no? E serie aki pa cana yega Dia di Obrero, yamando bon bini na dos persona di e famia di CMC, representando di mes nan teamnan, nan departamentonan tambe awe mainta. Welcome. Nos a yama bon bini na señora Lisette Winklaar cu ta hoofd di inkoop y magazijn y tambe meneer Mike Rademaker, medisch techniek na Curaçao Medical Center. Un bon dia un bia mas y bon bini cerca nos. Un bon dia. Un bon dia, masha danki bo. Welcome. Sí, un placer cu boso ta hunto cu nos, dunando honor na boso. Por cierto, sorpresa, boso no tabata sa, pero boso departamentonan mes, mi a yama asina, a scohe bosnan pa bin representa e departamento, mirando cu den e aña atras di lomba bosnan a haci un trabou fenomenal, hasta extra trabou. Di lokual ku nos por a komprondé. Pues, e ta interesante pa duna boso honor awe i tòg haña sa un poko mas di e trabou ku boso ta hasi. Laga nos kuminsá ku Lady, mas ku klaro señora Winklaar, hoofd di inkoop i magazijn. Kiko esei ta? Kiko un persona asina ta hasi? Ok, mi ta manehá e dos departamentonan aki, ku ta e departamento ku ta hasi kompra pa tur produkto, tur aparato, tur dienstnan ku ta wòrdu duná na CMC. Anto tambe e departamento di magazijn kaminda nos tur lokual ku nos tin den voorraad pa nos por suministrá hospital kompleto kuné. Nan tin nan e departamento aki ta e departamento ku ta i risibí e karganan for di nos suppliersnan i tambe distribuí nan riba e departamentonan. Wow, interesante. Kimen nos ta papiando di material di protekshon, por ehèmpel? Korekto. Remedi tambe? Remedi tambe, pero remedi ta kai direktamente bou di e apotek, pero na nos departamento nos tin e persona ku ta hasi e parti di kompra atministrativo di e remedinan, anto ora ku nan yega e magazijn di remedi si ta kai apart, pasobra e remedinan mester kana un otro ruta, nan mester wòrdu wardá otro kaminda, pasobra e apotek mes tin su magazijn pa warda remedi, dus e magazijn di apotek si no ta kai bou di, no ta kai bou di apotek dirèkt. Komprendibel. Kuantu item, si nos ta papia di un Curaçao Medical Center, kuantu item asina tin ku tin ku bestel, tin ku yega, kiko? Sí. Nos por papia pa materialnan ku ta wòrdu usá ku nos ta tene den voorraad semper di nos hospital nos por papia di kasi un 6000 item. Anto, sí, anto nos tin naturalmente tur produktonan otro ku ta wòrdu kumprá dus un den menos regularidat ku nos no ta tene den nos stock. E produktonan aki ta segun e e petishon di e departamento bo ta kumpra nan. Pasobra hopi be nan tin manera un sinku asina riba riba nan departamento mes. Anto ora ku e kantidat baha, e ora nan ta hasi un pedido serka nos na e e departamento di inkoop. Inkoop ta kumpr'el e ora ei. Ora ku e produkto yega e ta pasa via magazijn bai na e departamento mesora. Fantástiko. Kuantu tempu señora Winklaar tin ta laborá den e área aki? Mi a kuminsá traha na 2013 na CMC. Anto, bon, e tempu ei sales naturalmente, anto ora nos a pasa over na 2019, na november, na CMC. Awor mi ta imagina mi ku kon ku bai bin e ta e ta un responsabilidat tòg grandi no, paso bo no ke bai kumpra djis pa kumpra paso ya esei ta bo responsabilidat, abo tin e abilidat pa hasi esei. Paso stock di mas tambe ta kosta plaka. Exactamente, pues Mi ta imaginá mi ku e ta un balanse masha delikado ku hopi kalkulashon. Tin kosnan ku ta fluktua. Mi ta imaginá mi ku tin ora bo mester di algu mas ku otro temporadanan. Korekto, korekto. Wak, nos ta hasi nos kalkulashon basá riba e uso normal di anual, anto nos ta basa esei, nos ta bestel tur tur siman, tantu lokal komo internashonal nos ta bestel. Ke men di nos tin ku perkurá pa monitor tur siman kiko a wòrdu usá, pasobra na e momento ku un karga drenta ke bai departamento bo ta sak'el, dus eri bo ta bo ta keda monitor semper e e e minimum ku e maximum ku bo mester tin den bo magazijn pa bo por suministrá afdelinan. Anto naturalmente manera si nos kue awor aki den e situashon. situashon di e pandemia tin hopi, dus na ku nos pone e uso a bira seis be mas haltu. Dus na e momento ku e uso bira seis be mas haltu bo tin ku prepará pa esei tambe. I nos a kuminsá prepará for di aña pasá febrüari, bo sa ku tin un pandemia, bo sa ku naturalmente bo ta bo ta bo ta monitor, nos tin diferente team ku ta bezig ta analisá, bo ta haña advis di RIVM. Anto, a base di esei bo ta hasi un kalkulashon kiko bo tin ku pone èkstra pa bo por atendé tur e pashèntnan èkstra ku bin. Kon grandi bo tim ta? Mi tin na e departamento di inkoop, nos mi tin ocho persona, di kua mi tin kuater persona ku ta ègt inkoper, anto tres persona ku ta hasi parti administrativo. Den e tim di magazijn tambe ocho persona, di kua mi tin dos persona ku ta hasi e parti administrativo. Tin dos persona ku ta hasi e parti di, un persona ku ta hasi e parti di resepshon di produkto, dos persona ku ta warda nan den magazijn na nan lokalidat, pasobra e produktonan yega nan tin ku kontrolá si tur kos ta bon, kontrolá vervaldatum, kontrolá si e verpakking tambe ta intakto pasobra ta kosnan pa hospital. Anto ora nos ta hinka nan den e sistema, nan ta haña nan lokalidat, e personanan ta bai warda nan na nan lokalidat, anto bo tin e personanan mes ku ta warda ta piki tambe. Dus ora ku bo tin ku suministrá departamentonan, nan ta piki, pone eseinan kla, anto na na den e pa parti kos distribuí den e hospital mes tambe bo tin tres persona ku ta esunnan ku ta ègt bai i yena e afdelingnan ku e material. Interesante. Ke men un koordinashon Kompleto. importantísimo, un kadena tambe ku tin ku kana zetá, manera nos ta bisa na papiamentu. Korekto. Tremendo. Sí. Mi ke bin un beki riba den e pandemia. Por ta cuanto mas boso a bestel por ta di cierto productonan, pero mi ke toch combersa un rato cu señor Rademaker tambe, Mike Rademaker cu ta medisch techniek na Curaçao Medical Center. Kiko esey ta encera? Sí, medisch techniek ta e departamento cu ta eigenlijk responsabel pa e aparatonan medico cu tin den CMC. Nos ta envolvi for di e e comienso cu un prome cu un aparato drenta CMC. Nos ta betrokken na e selectie di e aparatuur. Ora e aparatuur yega CMC nos ta haci nos chekeonan, cual algun di nan ta hopi importante pa garantisa safety di tur e usuarionan den CMC y tambe nos pashentnan. Esey nos ta para primordialmente p'e. Durante di uso di e aparato, su temporada ke ta den uso den hospital, nos ta sòrg pa e tin su mantenshonnan. Paso un aparato sin mantenshon por daña lié ku e konsekuensha ku nos no por sigui duna e servisionan ku nos ta pará p'e i al finalmente ora e su tempu pasa tambe nos tin ku di un manera apropiá nos tin ku deshasí di e aparatonan. Dus nos ta henter e e bida di un aparato médiko nos ta envolví den dje den CMC. I kon ta yega na desishon di ki ekipo bo tin ku kumpra òf ki makinaria spesífiko? Pasobra mi ta imaginá mi e ta un koperashon tambe ku por ehèmpel spesialistanan òf e direktor médiko, etsetera. Korekto. Pa ora nos ta atkerí un aparato médiko den hospital, di mes ta un tim multidisiplinario ta envolví den esei. Nos di Medisch Techniek di mes ta wak na e parti tékniko. Si ta un aparato hopi grandi, nos tin mester tambe di hendenan di vastgoed, pasobra tin ku prepará e lokalidat kaminda e aparato lo bai wòrdu lokalisá. Tambe di mes spesialista ku ta bai bira e e usuarionan prinsipal di e aparatonan tambe ta envolví, pasobra nan tin ku wak e funshonalidat pa ku e aparato. Anto un di e otro hendenan ku ta hopi importante den e kadena tambe ta inkoop, pasobra nan uiteindelijk ta esunnan ku ta sali bai kumpra e aparato. Awor, kiko ta por ehèmpel un di e último mashinnan ku boso a kumpra ku bo por duna komo ehèmpel? Un di e último aparatonan ku nos a instalá den hospital ta e parti di oogheelkunde kaminda nos a atkerí diferente aparatonan pa yuda ku e parti di wowo pa e spesialista di wowo por hasi su diagnóstiko i hasi su intervenshonnan nesesario. Un di e otro proyektonan ku nos ta trahando riba dje aktualmente ta e parti di KNO, nos yama e KNO, Kaak, Neus en Oor, kual nos ta trahando riba dje pa e siguiente proyekto, kual nos lo bai atkerí aparatonan médiko i tambe henter e setting pa por atendé ku e pashèntnan. Awor, e hopi práktiko, pasobra mi ta un hende visual i mi ta imaginá mi hopi televidente tambe. Ok, a. deliberá, deliberá, a bestel e mashin. Esaki ta esun perfekto, ku ta bon pa CMC, bon pa komunidat, el a yega. Awor normal ora ami bai purba instalá algu den mi kas, ta masha habrimento di handleiding, gritamentu, stress ku awor ya un momento mi instal'é anto. Conversacion entre mi casá cu mi, pero pa bosnan con esey ta bay mi ta imagina mi cu tin kisas un cierto estudio of bosnan tambe tin cu bay den e handleiding special den e ramo aki, Correcto. con e ta bay? E ta depende di cua ki tipo di aparato medico, si ta grandi nos ta pidi hopi bia pa e e leverancier Manda bin un hende. manda e bin hunto cu e aparato pa e instala pa nos, Ok. pero si ta aparatonan bo bisa di tamaño no normalisa, nos mes ta lesa e den nos departamento tin hopi mayoria hende ta tecnico, Ok. dus nan tin e habilidad pa lesa, comprende y instala aparato medico. E ta e ta un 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 necesidad. Un di e kompetensianan prinsipal pa un hende ku ta traha den medisch techniek pa por komprondé skemanan tékniko i tambe por hasi instalashon. Pues e ta algu ku bo tin ku bai un opleiding speshal p'e? Sí, sí. Tin opleiding, awendia tin opleiding pa medische techniek. Asta tin opleiding universitario awendia pa esei. Pero anteriormente esei no ta eksistí, dus Pero e e manera mi a bisa e kern ta ku mayoria di hende ku ta traha den e área aki, si ta tur, tin e background tékniko. Ya. Ok, alright. Interesante. No, super interesante awor. Dus ami lo no por traha den e departamento. Ainda. Souiso, di un Ainda. Bo kashi ta den e parti Ikea mi ainda. wega den. Por ta bo por bai den futuro, you never know. You never know. Awor kiba bo konta nos di e diferensha un ratu entre, ta imagina mi bo tabata labora na Seyos? Tambe? No, mi ami no tin dje tantu tempu na CMC. Ok, ok. Bon, pues bo no por contesta mi pregunta, pero mi ta magina mi cu den CMC tin hopi material, hopi producto nobo, mashina nobo, no? Corecto. Nan ta rekeri si nan mantencion, pero Corecto. esey ta toch great, no? Cu nos hospital ta dispone di mashina asina nobo. Si, den CMC nos tin hopi ekipo medico nobo. Di tur eskala di aparatonan grandi manera MRI, tomografia, drug tank, pero tambe aparatonan chikitu manera spuitpomp, aparatonan ku ta wòrdu usá den e temporada aki dor di covid na gran kantidat. Si, manera mi bisa tin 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 diferente aparato nobo i ku e aparatonan nobo nan tambe ta trigger nos pa siña mas i mas kos nobo den e área tékniko. E parti di baimentu digital, boso ta tin un tiki difikultat ku ne òf el a bai relativamente fásil? Bayendo digital semper ta un challenge, pero ta un challenge ku bo ta bai p'e, pasobra bo sa kiko ta e motibunan dikon bo tin ku dal e stapie. Si bo ke mehorá e servisio richting bo pashèntnan, bo tin ku dal e stapie pa tur informashon ta disponibel pa tur spesialista i key players den hospital. Kada mashin tin su propio skema di mantenshon, nan kada un laga bisa ta mesun dos siman òf dependé di e mashin, ta dependé di e kantidat di dia ku nan tin ku wòrdu mantené etsetera. Sí, ta dependé ki tipo di mashin, kada mashin tin nan skema di mantenshon, tin mashin ku ta rekerí esei kada aña, tin mashin ku kada tres luna, tin mashin kada luna. Dus kada mashin den CMC tin nan skema di mantenshon. Kon grandi bo team ta? Mi sa si mi kual algun trese No, mi No, mi puntra team, ainda. mi team tin ocho, nos ta konsistí di ocho miembro. Ocho Awor, miembro. Tito puntra bo si bo tabata na Sint Elisabeth Hospital Korekto. promé. No, pero e ori mi ta haña tòg ta interesante pasá di unda manera bini promé ku CMC pa bo sa tambe e patronchi si tin hóbennan den sintonia ku kisas ta bisa, ey, esaki tambe ta zona interesante. Unda manera a traha promé? Sí, mi mi background mi a traha na diferente kompania, multinationals, kompanianan tambe ku ta traha aparatonan médiko, zowel ya multinational manera Philips, Thermo Fisher, kompanianan ku ta den e pandemia di covid aki ta kompanianan ku ta hopi aktivo bezig. Dus mi mi achtergrond m'a traha anteriormente na loke awor aki mi ta konsiderá suppliers, Pero awor ki mi ta na e banda di cliente. Na Hulanda of den exterior? Si, na Hulanda y tambe den den regio. Ok, interesante. Interesante ke men tin hopi posibilidat riba e tereno aki, no? Sigur, sigur. Si bo ta un hende ku ta gusta den e parti tékniko, pero ta gusta den kosnan inovativo, tin oportunidat de sobra pa pa bini. Es mas, den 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 mi departamento tambe mi ta gusta pa tin hendenan tékniko bin kana stage, kore stage den e departamento, pasobra kon ku bai bin e Funshon di medisch techniek no ta un funshon ku ta hopi konosí den nos komunidat. Hopi hende konosé elektrishèn, monteur, tur e kosnan ei, pero medisch techniek tambe ta un un funshon ku ta, ya, atraktivo den nos komunidat. Ken, loke meneer ta bisando ta ku tin sierto estudionan na Kòrsou di kual por ta despues nan por bai spesialisá, pero ku nan por kuminsá na bin stage Korekto. Den boso departamento manera na ki nivel asina? Korekto. Dus Di tin nos tin nos MTS? nos tin regularmente hendenan studiantenan di mbo, dus di Mbo, MTS i otro mbonan na Kòrsou ku ta kuriendo stage. Ne den e reportahe Fantastic. ku nos a hasi tambe por mira ku tin dos studante eigenlijk ku ta kuriendo stage ku tambe nos ta laga siña e prosesonan den medisch techniek. Dos departamento ku ta den un kadena ku mi ta tribi bisa ku praktikamente semper lo bo tin trabou riba e planeta aki. Paso kuido semper ta nesesario, bo mes a wak kon paisnan ta yuda otro, depende kiko ta going on, ata Merka ku otro paisnan oropeo mandando diferente tipo di asistensia, India praktikamente òf proksimamente nos a haña for di Merka, nos a haña for di Hulanda. Pues ata aki tambe otro direccionnan. Señora tambe unda señora di mes señora ta ta na Sint Elisabeth Hospital y prome ke si. Prome ke si m'a tra na IBM. Imagina bo tambe den mane technisch. Si, technisch, pero eynan tambe mi tabata e hefe di departamento di inkoop, anto despues di esey mi tabata financial analyst tambe pa e regio di Caribe. Wow, ke men anto awor na CMC, pero esey tabata na unda? Aki nan na Kòrsou mes. Na Kòrsou mes. Korekto. Ok, tremendo. Awo, ya komo nos ta bèk seka señor Robin Clark, kua ta e material, e produkto ku den e pandemia aki mester a kumpra hopi èkstra mas di dje? Ami ta tira un guess, tapa boka, pero ta bo mes Ta tin ku unu kontestá e sigur, parti ta aki. unu sigur. For di aña pasá, ora ku e pandemia kuminsá, òf na Kòrsou mas bien, nos a kuminsá fecha e ora ei, bo sa kiko ta e materialnan ku ta bai bira Difísil pa haña. Un di nan, alkohòl, 70%. Masha difísil mes. Tapaboka, jas, handschoen. Dus tabata tin un momento ku kasi bo no por a haña òf nan tabata gewoon overpriced. Dus tur kaminda hisa prijs. Dus anto Merka ta tin un dado momento ku nan no tabata tin mag di eksportá. Anto Hulanda tambe tabata un tiki zuinig. Dus nos tabata sinta den un situashon ku bo ta haña Bòshi di hende ke bende, pasobra tur hende ta tuma kontakto ku hospital si nos por ofresé, ora bo puntra e prijs, e prijs ta tres kuater be mas karu. Ke men di den dado momento ya bo tabata tin ku tòg prepará, dus bo ta haña bo ta kumpra sierto kosnan un tiki mas karu ku normal pa bo tin sufisiente disponibel. Alkohòl por ehèmpel nos a haña nos ta kumpra alkohòl puru. Pasobra e kompania ku tabata suministrá nos ku e handalkohòl no tabata por a kumpli ku e demanda ku nos tabata tin na e momento ei. Anto, pero despues ora ku, osea, nos tabata tin e suerte ku nos den kuminsamentu nos tabata tin un temporada hopi largu, hopi trankil ku e pandemia, anto e ora ei tiki tiki Di mes produkshonnan a subi rònt mundu, anto di tiki tiki nos por a haña produkto tòg. Dus nos a focus na promé instante pa nos tin un tres luna di di merkansia kompará ku loke ku nos sa tin normal, un tres luna èkstra. Anto for di e momento ei bo ta pone kosnan apart pa bo sa ku si mester resultá ku nos kantidat di pashèntnan subi bo tin sufisiente produkto. Anto pero ta tur kos. Loke ku ti ta puntra eigenlijk ta tur kos su su uso ta ta subi. Laga nos kue por ehèmpel wipes pa bo limpia kurpa di hende. Ta kosnan ku normalmente bo no tin tantu pashènt asina ku bo tin ku duna e kuido, bo tin mas pashènt ku ta lanta bai baña nan mes. Dus bo tin hopi pashènt ku bo tin ku bo tin mester di èkstra wipes, bo tin mester di èkstra verbandjes. Pero produktonan pa oksígeno, e tubnan ku ta ta pone pa hende pa oksígeno, tur eseinan ta kosnan ku ya bo tin mester di mas tantu. Wow! Ya, ta henter un wiel ku tin ku keda drai. Anto ta p'esei ta asina interesante ku nan dos ta serka nos awe meinta representando klaro henter nan team. Paso tur departamento di tur kos ku ta eksistí na mundu ta un team. No ta un hende ku ta hasi e milager ei den niun organisashon. Pero ta interesante pa bo sa ku bo sa esei ta loke ta parti di loke ta pone CMC drai. No solamente lokual hopi bia nos ta mira ku nos wowo òf loke nos ta mustra bo den Maru Bon Dia. Eksaktamente. Señor a menshoná awor tambe Hulanda i Merka, kual ta paisnan kaminda sa kumpra. Sa tin mas pais, anto sa kumpra lokal tambe, si esei Sí, ta nos ta posibel? kumpra lokal, di mes nos no tin, nos no ta produsí hopi kos na Kòrsou, ke men e kompania lokalnan ku nos ta kumpra tambe ta importá. Nos a haña kolaborashon masha masha pisá mes di tur di nos suppliernan. Den e sentido ku manera nos tur sa, mei mei di mart, ora ku e e situashon aki a praktikamente bo por bisa sali for di man, nos ku tabata tin nos supplynan kaba si wardá einan, bo ta bai kai tòg den e momento ku departamentonan, lokualnan ku normalmente bo ta pone pa un departamento usa pa un siman, nan ta us'é den un dia. Dus e team di magazijn tabata on the ball konstantemente, nan tabata tin ku keda yena tur e departamentonan ku produkto. Pasobra bo mester realisá bo mes ku e personanan ku ta den kuido, nan no por yega topa un planki bashí. Dus produktonan mester t'ei disponibel pa nan konstant. Tabata traha gewoon den wikènt, e wikènt di Pasen, bo por bisa no tabata tin pas wikènt. Tur e e koleganan a bini i mi tabata tin un dia ku gewoon mi ta mi ta bezig na na magazijn. Pa nan por saca cos manda, anto nos ta realisa, hay di tal producto su nivel di ta baha. Bo ta bira tuma contacto dus tur hende di inkoop sinta na nan cas tras di nan laptop ta bezig ta manda tal producto tambe wak e nan. Na e momento ey nan ta tuma contacto cu e suppliernan y cuminsa pidi extra mercancia. Nos tin suppliernan cu a bay den e weekend di Pasen ey mes netamente bay habri nan negoshi pa saca cos extra pa nos pasobra E ta bai asina lié ku eigenlijk bo no por wak pa nos tur e kantidat di pashènt ku a drenta hospital den no time tabata algu ku bo no ta ferwagt. Ke men di bo mester a pone tur hende, tur hende tabata kla pa wòrdu ingezet tambe, anto bo mester a pone tur hende riba pia pa por a logra pa e departamentonan ta bon suministrá ku produkto. Atrobe henter un kadena no ku bon ta para ketu ku ya e pashènt riba kama bèrdat mester di sierto kos i n'e momento e enfermero, e bruder, e dòkter nan ke tende dikon tal kos no ta na su lugá e mester gewoon tei pa nan por senti esei ta parti di e behind the scenes ku bosan ta hasi awor di meneer tambe aparte di kompra e service ku tur tin ku pasa dor di dje Bosan tambe a mira esaki oumentá ku e frekuensia ku bosan tin ku inspekshoná mashinnan keseinan vooral esnan ku ta wòrdu usá awor aki durante Covid? Sí, nos no eigenlijk nos den temporada di Covid nos ta tin un reto, eigenlijk nos tin e reto te ainda ku dor di e epidemia no ta semper posibel pa hasi mantenshon. Pasobra nan ta okupá. Sí, nan ta okupá òf e team ku tin ku hasi e mantenshon ta okupá ku otro kosnan, prioridatnan ta kambia. Suppliernan ku tin ku bini serka nos na Kòrsou pa yuda nos ku e mantenshon tambe pa kualke motibu nan no por yega serka nos. Dus tabata un un periodo ku basta reto pa ku mantenshon. Pero mi tin ku bisa sí ku èkstra inzet sigur di e team Nos ta basta bij ku mantenshon di eigenlijk e apartuurnan ku nos tin den CMC. Hopi bon. Danki Dios. Si, sigur, Esei ta sigur. on ke tu bai. Esei ta un, un manera mi ta, manera mi a informá kaba, e ta un reto, pero ta un reto ku nos ta bai p'e pasobra nos sa ku mas mihó e aparatonan ta mantené, mas mihó nos por garantisá e kuido na nos pashèntnan. Boso ta tin tòg e miedu un dado momento ku kisas esaki no ta alkansabel? Sí, manera mi a bisa e ta ta un reto, ta tin no tur tur kos a bai mesun fásil, pero nogmas e ta e reto ku nos tin pa sòr pa e mantenshon kontinuá pasobra sin e aparatonan bo no por duna sierto kuidonan na e pashèntnan. Boso ku ta laborá direktamente den kuido, laga nos yama boso frontliner, paso por ta boso no ta atendé direktamente ku e pashènt, pero boso ta frontliner sí, super importante den henter e trayekto aki. Kiko boso tin komo mensahe p'e televidente riba e meinta aki den kuadro di pandemia di Covid 19? Bon, mi tin ku bisa, nos ta duna e servisio, pero yuda nos pa duna e servisio. Naturalmente nos ta prepará pa yuda tur pashènt ku yega, pero si nos kuida, nos no tin ku yega hospital. Dus, ami su mensahe ta, kuida den tur sentido, anto, ya, personanan ku ke i por bai vakuná, naturalmente ta respetá esunnan ku ta bisa nan no ke vakuná, pero mas tantu hende posibel bai vakuná, mas mihó pa nos mes. Nos ta riparando kaba ku e kantidat di pashènt den hospital ta baha, esei naturalmente ta alentador pa nos tur, anto nos ta spera ke sigui asina, pero e ta den nos mes man. Ke men di na e komunidat kompleto kuida anto yuda nos pa nos sali for di e pandemia aki. Yes. Si mi tambe ta pidi pa tur hende sigui kuida, ta pasobra e kantidat ta bahando. Nos no ta sigui kuida, kuida nos, kuida nos mes, kuida nos famianan, kòrda ku ta un hospital nos tin ku por atendé ku e pashèntnan di covid momentalmente, nos tin ku kuida nos mes pa nos por kuida boso.